Caan sunglawi kan pek caah men thangṭhat in um ko seh. Nihin hi pengpeng nih that bantukin DCC pumh a si nain khan i kan zapi hi kan kal kho tawn lo. Cun community kan um caah community tuahmi zulh hi a ṭha. I sinain kan i pumh tikah khan nufa rual kal dih kha DFW thongkua kan um i ECBC cun thongkua tlum ding bak cu kan si lo kha ti chia fawn e. A lo lak nawn mi ca cun van ṭhat ti zei lo aa pum bantuk te i um ter i pumh lo huar kha fawi tuk ca khan si lai dah te ka ruah atu he nga ngatafuan a hlei mi donh ah atu he kan i pum i tam deuh pi kha DC CF pum na an kal le lunglawm awk ngai si. Cun tuchun zong ah tangmi vialte ka hen kan rak i pum kho i ka lawm tuk. Kanmah zong keimah zong caan ka hmuh ve caah khan ka lawm tuk i nai kha kan nupa Florida Louisiana cawnpiak ah kan kal i Dallas ah kan hong tang pah. Zokhua nih khan thlacamnak te khi an kan tuahpiak ve caah khan tutan hi Zo civui ah khan kan i tel ve. Kan nih hi kan i tel kho bal lo, an hmai zong kan khap set pah ti hna lo, mah caah khan kan van tenh ve. Hi tuzarh hi kan sin nan ka hen kan bu ah caan ka hman khawh ca ka lawm. Thaizing hi kei Europe ah kal ding ka si, thla ka cam piak te lo, ka mui zong nan ka hmuh ah hin a ba pah tiah nan theih pah ko lai. Angki zong hi evangelist phun kum he tu he zei lo suk lo te hnan ka pu. Ti cun si ko thla van kan cam piak law tu June le July hi cu zarh fatin te hi cawnpiaknak ngei ding ka si. Kei ka cawnpiaknak he le an hlat tuk khoi ma kha kha a tlun a kal he thaba ngai i lo he a tam ngai kha kha thlacamnak kan van herh i kan Joanna le anu rual tu kha tu hmaizarh chung he nan sin ah an um lai e zarh hoi ni khat khi kei ka kir lai nan hi khi Indiana kan lan te lai i dam tein kan i ton khawh caah kan i lawm. Caan sau nawnpi ka nei, sau nawnpi ka si herhmi van chim ning law. Tuchun ah hin Johan a ngan paruk a hme ruk ruk in ruk kua kar kha rel u selaw ti ka duh e. Vei lo upa lungfim lawng te nan si caah nan Bible van i kau law rel ṭi u selaw. Cun Bible aa ken lomi cu nan cell phone ah relnak nawl kan pek ko hna. I Johan a ngan paruk 66 in 69 tiang kan rel hna lai e. Chinchin hna nih kahpiak awk a van ṭhat ahcun van kan kahpiak law aa ken lomi caah Johan a ngan paruk a hme 66 in a hme 69 tiang kan rel lai. Rel ṭi hna usih. Cucaah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo. Cucaah Jesuh nih zultu 12 kha a thawh hna i, "Nannih tah nan kal ve lai maw?" tiah a ti hna. Simon Peter nih a hun leh i, "Bawipa, aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang," tiah a ti. Bawipa nih thluachuah ko seh. Bawi Jesuh Khrih hi minung nih hin zeitik ah dah an zumh i an biak tawn kan ti si ahcun thil khuaruahhar tampi a tuah tikah khan si. Cun Jesuh a zulmi an tam tikah khin an uar tuk ve cio tawn i ka zul zei ruangah dah ka zulh ti zong hngal loin hin an rak zulh. Cun Bawi Jesuh kan zulh si ahcun kan dam hrimhrim lai, thluachuah kan hmu hrimhrim lai timi a fian bak tikah hin an zulh. A tawinak kan chim si ahcun zeitik ah dah Jesuh Khrih hi naih tein an zulh tawn kan ti si ahcun Jesuh an zulh ruangah zeihmanh ral a um lo tik i harnak aa tel lo tik i nuamhnak le thluachuah lei lawng te a si tikah hin Jesuh Khrih hi an zulh tawn. Zeitik ah dah zulh hi a hong har tawn ti si ahcun Khrih zultu si kha temhtuarnak nih a hon zulh tik cu a fawi ti tawn lo. Khrih kan zumh ruangah pumpeknak hna a hon herh ve. Mah saremnak hna von kaltak a hauh ve tikah cun a fawi ti tawn lo. Phundang kan chim si ahcun biatak hi Khrih biatak hi hong lar lem lo tikah khin zulh hi a fawi ti lo i mi tampi cu khi caan a hong phak tikah khin an i let tawn. Hi kong hi Johan paruk nih hin fiang tein a kan cawnpiakmi si. Minung thong nga leng kha Jesuh Khrih nih dawl rawl a dangh hna i mipi nih khan Jesuh Khrih kha an dawt taktak. Rawl khim tein an ei i Jesuh Khrih kha a mak an ti tuk, an uar tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a harmi biatak a van cawnpiak hna tikah cu zeidah a si? Keimah nan ka zulh tikah hin nan sining dihlak hi kaltak hau cang lai ti phan. Jesuh cawnpiaknak a donghnak lei hong phan cang. Amah kha vailam kal ding si cang. Cu tikah ka hnu nan ka zulh tikah hin sunparnak caah ka pa nih a ka thlah bangin thlah vemi nan si tikah hin keimah tel loin hi vawlei ah hin cenghngia lak i thlahmi tuu bantukin thlah nan si cang lai i harnak nan tong cang lai tiah cawnpiak hna. Sining dihlak bak kha Khrih ca pek hau cang. Mah le cangka zeidah a thawk colh? Mipi kha, mipi nih khan Jesuh kha an kal tak thluahmah. Mipi an kal, Khrih ah fekmi an tang. Cucu Jesuh Khrih nih hi lio i a zultu minung thong nga an rak kaltak lio i Jesuh nih zultu a rak halmi hna bia hi nihin kanmah zong hi Jesuh Khrih nih kan hal ve. John paruk 67 kha rel law zeidah kan hmuh ti si cun tunai kan van relmi kha nan nih tah nan kal ve lai maw? Nang tah mipi cu an kal dih cang hi an zaam dih cang hi nang tah na ka zaam tak ve lai maw ti khi si. Dot khat hnu dot khat in van zoh so cu biahalnak cu nang tah na zaam ve lai maw? Zei ruang ah dah mipi hi an zaam tiah van zoh ta usila pakhatnak ah. Johan a ngan paruk 66 nih khan a chimmi cu mi tampi nih Jesuh kha an zul ti lo i an mertak a ti. Hi Jesuh a kirtakmi vialte hi Jesuh Khrih ral an si bak lo. Jesuh ṭha tein a cawnpiaknak kip ah khan zul vemi, thong nga rawl a pek hna zong ei vemi, zeisi Jerusalem luh zong a dong vemi, thil khuaruahhar tuah zong a kut beng vemi, mizaw damter zong a kut beng vemi an si ko nain Jesuh kha an kaltak ko. Why? Zeiruang ah dah an kaltak kun? Pakhatnak, Jesuh Khrih hi Jesuh Khrih nakin changreu an duh deuh. Jesuh Khrih nakin pawcawmnak an duh deuh. Jesuh Khrih nakin thluachuah an duh deuh caah a si. Nan Bible kha van kir a hme paruk a ngan paruk a hme 26 kha van bih ta hmanh u. Johan a ngan paruk a hme 26 ah khan fiang tein Cathiang nih a langhtermi cu tihin si. Jesuh nih cun biatak kaan chimh hna ti. Nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo ti. Nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko ti. Keimah hnu nan ka zulh tham cu. Thluachuah pei nan duh zat in nan hmuh cu. Mah caah cun nan ka zulh bia khi si ko. Jesuh Khrih sin an hmuhmi laksawng kha an duh tuk nain amah Jesuh kha an daw lo. Jesuh thluachuah kha an i lawmhpi tuk, an dawt tuk nain a thluachuah kha an dawt tuk nain amah thluachuah petu Jesuh Khrih taktak kha an rak daw lem lo. Jesuh Khrih kha thluachuah hmuhnak hriam tiang in cun an duh nain thluachuah vialte um ti lo tikah cun amah Jesuh kha an tlaihchan lem ti lo. Israel miphun hna hi Thessalon an um lio ah hin Pathian nih a cawmnak hna kha an uar tuk nain Manah changreu te hna, ti te hna phunphun, rili sen te hna, a tanpi hna an i lawm tuk nain Kanaan ram ah lut kho lo tiangin Pathian sin an zai. A Pathian hi an daw lem lo. Pathian sin zong ah hin an i lawm lem lo. Thluachuah a pek hna ahcun an laam ko. Rili sen van tanpi hna an laam. An zai. Harnak tlawmpal ra an zai. An rawl ṭam rawl pek hna an tha nuam. Tlawmpal ah harnak ra an zai. Kamhmi ram an luh lai tikah cun an zai tuk cang i Pathian nih hi zai khomi vialte hi Kanaan ram phan hna hlah seh a ti i a phan lomi an tam deuh. Israel miphun pawl thesane rawl lio an um lio i in nun in kan a kan cawnpiak bakmi cu Pathian thluachuah Pathian bawmhnak ahcun kan i lawm tawn nain amah Pathian sin taktak ah hin kan i lawm tawn lo i vawlei lei in kan duhmi tlin lo tik poah ah Pathian cu kan mertak tawn si lo le kan phunzai hnawh tawn. Hi Israel mi hna nih zeidah an duh? Pathian caah temhtuarnak, Pathian ca pumpeknak um bak loin Pathian sin thluachuah tampi hmuh an duh. Harnak tel lo bak in Kanaan ram kan phakpi seh ti an duh. A thluachuah cu an duh bak. Sihmanhsehlaw amah Bawipa sin i va pek kong kha cu an huam lo. Tim zong an tim lo. An duh lo hrimhrim. Nihin Khrihfa tampi nih hin vancung phak hi kan duh bak. Vawlei kan nun chungah hin daihnak hmuh hi kan duh bak i Bawipa kan innchungkhar daihnak um ko seh, vawlei ah daihnak um ko seh, Lairam ah daihnak um ko seh, Kawlram daihnak um ko seh. Ka, kan nu nun ah, kan pa nun ah, ka fale nun ah, keimah nun ah daihnak um seh, kan Khrihfabu ah daihnak um ko seh, peace, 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 peace. Daihnak kan duh dih. Prosperity, rum kan duh dih vawlei mi vialte nih hin. Thluachuah kan duh. Hote chung hmanh hi thluachuah hmuh duh lo hodah an um ti ahhin cun kan um lo. Protection, him kan duh dih. Hei tuak lo zawt kan duh lo ning hi. Kan zawt le cangka a hmasa bik kan tuahmi cu damnak si ko. A zei rian dang rian dang hrim kan kawl ti lo. Doctor sinah kal colh si ko. Na cancer a ngan tuk cang na thi cang lai ti hmanh ah kan i zumh kho lo. Ah, ka peh piak rih ko. Protection him kan duh. Hei tuak lo US hi insurance an kan cawkter. Kan insurance khi a sullam cu nan inn hi him, nan nunnak him, nan motor him ti si cu. Life insurance hna kan cawk i na thih hnu ah na fale an rong him lai. Kan thih hlan hoi hna a company khi rawk te hnga ma dik zong ruat lem lo, lungthiang tein kan hei cawk ko. Inn insurance hi kan cawk tawn i hurricane nih Houston lei kam vialte kha hrawh dih ciammam i an pe kho hna lo i insurance company kha Dewalian khan i an thawhmi tangka vialte zong a dih an inn zong an liamh hna lo. Life insurance kan cawkmi zong hi kan fale hi an nunnak ron khamh lai ma ti cun khamh leng ding khi si lo nain zia kan cawk peng ti si ahcun protection kan duh kan him ko timi te khi kan duh. Sihmanhsehlaw Khrih zulh cu kan duh lo. Thluachuah cu kan duh, sihmanhsehlaw a Khrih ca i nun Khrih zulh cu kan duh lo. Cucaah cun zultu hna minung thong nga nih zia Jesuh Khrih hi an zulh ko buin kha nan vailam nan put hau cang lai hi ti a ti le cangka in ziah an kirtak dih i zultu 12 lawng fek tein an dir kan ti si ahcun pakhatnak Jesuh Khrih hi zeinak na an duh deuh? Jesuh nakin Jesuh sinin hmuhmi thluachuah kha an duh deuh caah khan si ko. Pahnihnak ah Pathian biataknak nakin nun siaramnak an duh deuh. A ngan Johan a ngan paruk a hme 60 kha zoh law hi kan hmuhmi si. Pathian biataknak nakin khan anmah nun serem tu hi an rak duh deuh. 60 cun thin ti cu bia cu a zultu mi tampi nih khan an theih i ti. A cawnpiaknak hi a har tuk. Ahodah cu bantuk cu a ngai kho hnga an ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak a har tuk. Vailam i put mah le mah i philh. Nifate zulh a si kho lo. Hodah hi a cawnpiaknak bantuk cu a ngai kho hnga ti an ti. Ka zawn ah hin a biapimi cu Jesuh cawnpiaknak an lung a fiang maw fiang lo ti khi si lo. Hika zawn Bible nih biapi ah chiahmi cu submission timi Khrih ah hin Bawipa na duhnak bang si ko seh tiah za ah za na pe maw timi tu kha a rak si. Khrih sin ah za ah za i pek ding a phak tikah cun zeidah chuak? Biatak kha Jesuh Khrih nih biatak kha a van chimh hna taktak tikah cun uncomfortable an siarem ti lo. Ai ziah hi fawi ṭung lai lo. Kan inn rian kan lo rian kan pawcawmnak rian zeitin si lai? Ngah lo cu ta. Fawi lo a chimmi hi an ti. Mah tikah cun dah cuhak phundang kan si cun Khrih biatak taktak a hung phak tikah cun an siarem ti lo. Van nan kai lai, nanmah duh tein vawlei ah um ko u. Khrih nih vancung khua an kaiter cang hna, an kuat cang hna ti cu a fawi ngai cu. Na nunnak hi nangmah ca si lo hi. Ka chim tawnmi Korin kuat hnih dal nga caang 15 Khrih vailam cu vawlei mi vialte nih mah ca lawng a lung nung lengmang ti loin an ca i thi tho ṭhanmi pa ca an nun khawh nak hnga ding ca hi si hi. Hi nan seremnak America nan seremnak vialte hi dawkaw pa sunparnak ca kaltak hau cu ti cu truth bak si cu biatak bak si. Na sia rem le rem lo kha cu nangmah kan dah si. Cucu biatak si cu. Naa ziak le ziak lo cu nangmah rian si. Sihmanhsehlaw nangmah na siarem le keimah ka siarem le rem lo ruangah khan Pathian biatak aa thleng maw? Thleng lo. Aa thleng lo. Mah tikah cun Jesuh Khrih nih biatak a van chimh ciammam cu kha zei an ti? Ai, Jesuh chimmi hi a har tuk. Hi bantuk cawnpiaknak hi cu saram a si ti lo. A si kho lai lo. Ho nih dah hi a tuah khawh hnga an ti. Cu tikah cun zeidah chuak? Khrih ca i nun biatak kha biatak taktak Khrih nih van chim tikah cun an nunnak ah an siaram ti lo. Anmah nih an cohlan khawh phun si ti hlah kaw Pathian kha an kaltak ko. Bible tahchunhnak kan zoh hmanh lai. Bible chung kan hmuhmi mirum tlangval pa Jesuh Khrih nih zeiti na thil vialte hi ka va zuar law hong ka zul. Cu le cangka cu ngaihchia nawn tein a kal. Zungzal nunnak cu a duh sihmanhsehlaw Khrih caah zeizong sungh cu a duh lo. Vancung kai cu a duh. An chung takhar in vancung phak cu duh. Amah pumpak zong vai in kai duh. Zeiti Bawipa van kainak ding ca dah ka tuah lai ti ko cu lai chanthar holh in kan chim si cun. Jesuh Khrih nih kha tuah herhmi vialte pei um ko kha Bawipa ka tuah dih cang. Okay, sia cun na tuah dih cang nangmah le na rum i nuam hi vancung na kai lai. Nuam ngai cu Jesuh nih zeiti na ngeihmi vialte hi va zuar law ka zul. Nuam ti lo. A hmaichia kal. Zei ruang dah hmaichia? Amah cu mirum a si. Serem tiang lawng Pathian biak hi cu hopaoh nih hin an rak ti khawh pah ko. Thluachuah hmuhnak lei tiang lawng biak hi cu hopaoh nih hin an rak ti khawh pah cio ko. Sihmanhsehlaw mi zeidah hmun tawn kan ti si ahcun serem duh ah Pathian a biami si loin amah Bawipa duh ah Bawipa a biami hna tu he a hmun tawnmi an si. Pathian he ṭhatnak cu amah duh ah amah a biami hna hi vawlei an herhmi chambau a chia bal lotu Pathian si. Hnu le hmai khi thlen sual lo kha biapi tuk. Pathumnak ah zei ruangah dah hi an i mertak tawn? Mibupi khi an zulh sawsawh ve hna. Mi tampi nih an van kaltak tikah mi tampi zeitin zei ruang set hngal loin Jesuh an kaltak le cangka khan an kaltak sawsawh ve ko. Zumtu tampi hi mi pumh ah pumh ve, mi pumh lo pum ve lomi kan tam tuk cu. Mi hallelujah ti a ti ve, ti, mi ti lo a ti ve lo. Mibu hoih i Jesuh sin a phanmi kan tam tuk Jesuh zulmi kan tam tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin zapi ti ning i aa vor sawsawhmi zumtu hi a rak kan herh lem lo. Nangmah pumpak biakhiahnak bakin hi Jesuh hi hodah si ti na hngalh le Jesuh nih zeidah ti a ka tuah a ka fial ti na hngalh le zeidah tuah seh ti a ka duh ti na fian i cu cungah bia na khiah i Pathian na biak ding hi Bawipa nih a duh bakmi si. Mi ti mi, mi ke lei ke kal i kal ve, orh lei kal i kal ve. Caan caan ahcun Pathian biatak in nun hi milung ngan hna lawh caan tam ngai kho ko. Mipi nih hin influence rak kan tuah ngai cu. Kanmah te hma hmanh hi Pathian rian kan ṭuan tikah hin pastor hmanh hi mipi nan ti ning mipi nan duh ning i kal sual khi a fawi te. Sia thong cun ṭha lo ma cu kha bang nge ti Bible ruah ti lo. Nai hrawng he kaupi mi message cu thawngṭha chim zong nan van theih pah tawn ko lai. Lai chas kan damnak ding caah cun zapi lungtlinnak in ti voh thlak hi kan ngol i Bible ning in kan kal hau timi ka pe tu. Meeting kan chuahpi kan ceih kan ceih zei ruang ah dah kan chuahpi zong tuak um lem hlah. Zeitin dah na ruah kan ti kan ti kan ti. Lungtlin zapi lungtlinnak kan hei vauh huar ko Pathian duh le duh lo zong tuak hlah kan hei tuah huar. Jesuh Khrih nih vailam in nunnak peng a dirhmi Khrihfabu ah hin kanmah ruahnak chuah te dingah Jesuh Khrih nih dirhmi si lo. Amah nih a thisen in a cawk i leimi vialte tlanhnak rian ṭuantu dingah Khrihfabu hi Bawipa nih rak dirhmi si cu. Kanmah nih zeidah kan tuah a ṭha hnga ti hi ruah ding si lo. Kan rian zong si lo. Bawipa zong kan ruahnak zong hei harh lo. Amah nih mission statement ṭha tuk in a ngeih cia. Hong ka zul u. Ka pa na ka thlah bantuk an thlah ve hna. Cun vawlei mi vialte hi Bawipa pennak ka phakpi ṭhan hna u ti khi si ko. Cu van chia ko a si. Zeitik ah dah midang nih hin Jesuh an chuahtak tawn. Mi hoih in a kalmi paoh nih hin mi an zam tik paoh an zam ve tawn i mi an nih Jesuh an fuh paoh an fuh ve tawn. Zoh u law mi tampi nak khua ah khin mi thleh piah thiammi te hna khi an um tawn i mi nih khan an but tawn hna i zei an tuah kan hngalh lo zong khin va zoh ta ve rengreng khi kan duh cu. CCC kan kai lio fan kan rak kawlnak kan i chuak tukmi cu inn khaan chungah khin kan hawipa khi dawh lo taktak khin an ṭamh i amah zong kha aa dawh lo pah cia si. Caan hei ṭamh sasap te khan ṭihnung kho tuk. Inn ka khan hon hi chungah an um bal lomi saram kan zuat an ti cu inn ka hngak pawl nih khan keimah hmanh va zoh ka duh cu. A zohtu cu an ṭan si an tam tuk a ṭan si mi khan a zoh bal mi nan um ko lai kan bu hi ha ka peng lawng te nan si. An vong luh ciammam cu kan unau pa a kui cu rak ṭhu ko ve. An vong hmu i a zohtu pawl khan thin hung cu. Cu a kui nih zeidah cah hna ti si ahcun hohmanh na chim lai lo thei ma tiah a rak ti hna cu. An chuah kha an chim duh lo khan mi nih khan zoh an duh chinchin i hei cu ko lo kha 98 hrawnghrang kan dom cu a kui cu inn chung kan ṭhutternak cun thong nga hrawng kan hmuh cu tuak ko. Cucu vong zoh a hau bak lomi kha ziah an duh ti ahcun mi nih an zoh cio tikah khan e zeidah si hnga ti kha an zoh duh cu. Jesuh zong hi hi lio an rak zulh lio ah hin ah mah nih Jesuh set kha hngal loin ah mi nih an ti cio ko hi ta ti i rak i thawhmi kha an tam tuk i kha lio lawng khan tam lo atu zong ah hin kan um rih Khrihfabu chung zong ah hin Laimi cu Khrihfa pei kan si cu Khrihfa chung zeisi kan pianthar lo zong Khrihfabu chung te tal um lo cu ṭha lai lo ti i aa awk sawsawhmi kan tam tuk cu sur vorh tik i char lo ding pawl anai kha Missouri ah sur kan vorh i kan GS pa sur vorh thiam tuk e cheu kha kan char hna lo cu Yam hi kan kan char kei he nga sa thaw me thaw lo mi ka thei lo cu. Yam hi nan char lo e ka ti hna ngan pipi te hna kan thlah hna cu. Mah cun ma Missouri ummi pawl nih khan ai sia thawng hi cu thaw lo mi si char lo ding sa si an ti. Khrihfabu zong hi thlarau le biatak in kan vorh hna selaw char lo ding mi nga kan tam ngai mi lai su mi. Keimah bantuk thau ngai ko ṭung ai ani ca sa thaw lo um ko seh. Mipi hoih in Pathian a bia sawsawh tawnmi hi Khrihfabu han kan tam tuk. Cu tikah mi nih an zulh chung vialte kha an zul ve tawn. Cacun u le nau hna, nangmah le nangmah naa hal ding ah ka van duh ngaimi cu hi hi si. Jesuh Khrih hi Khrihfa ka si hi thluachuah ka hmuh caah maw si? Mi nih an zulh ve caah maw si? Silole Khrihfa background in kan nu chan kan pa chan Khrihfa kan si caah dah Khrihfa ka si ve ti hi i hal i silole Jesuh Khrih hi ka nunnak i bawi taktak a si ko tiah ka cohlan caah dah Khrihfa ka si ti hi i hal lo awk ṭha lomi si. I hal lo awk ṭha lomi si. Pahnihnak ah ziah minung hlei cu vialte an kaltak hna lio ah cun ziah minung 12 cu an tan. Question si ve. Jesuh nih zei ti hna? Kha nan nih tah nan kal ve lai maw ti hna kha si ko lo mei? Nan nih tah nan kal ve lai maw ti. Peter nih zeitindah a leh? Bawipa, nangmah hi pei Pathian Fapa, mithiang na si cu fiang tein kan hngalh cu. Nunnak bia na si. Kan kal ti lai lo. Khoika cun dah kan va kal ruangah amah bia cun Bawipa aho sin ah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia ngeitu cu nangmah pei na si cu. Fiang tuk. Peter hi mi an rat ve zong a ra lo. Changreu duh zong a ra lo. Lo maw? Cun mi an tam tuk an tuah hnga ti zong a ra lo. Zawtnak damter duh zong a ra lo. Phundang kan chim si ahcun thluachuah hmuh duh ah Jesuh ra Jesuh a fuh lo i a zul lo hrimhrim. Zeidah a fian? Bawipa ho sin dah kan kal lai? Zungzal nunnak bia ngeitu cu nangmah pei na si cu. Khrihfa kan si hi Bawipa zeihmanh um ai kun kan kaltak ti lai lo. Zeicah nang cu zungzal nunnak ngeimi zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu tiah kan fian ruang tu ah hin Khrihfa kan rak si ding si. Mah tikah zultu 12 cu Jesuh Khrih nih nannih tah nan kal ve lai maw? Peter nih no, ho sin cun dah kan kal ti ruang hnga? Ziah mipi nih cunglei Bible kan relmi ah khan ah hi chimmi hi cu har tuk ho nih he a tuah khawh ruang hnga hi a nawlbia cu ho nih dah hi a biatak a chimmi cu ho nih dah aa nunpi khawh ruang hnga an ti an lungdong an zam lio ah ziah Peter nih cun ziah kan zam lai a ti kun an zulh veve ko ṭung zeidah aa dang khuaruahhar si Peter nih hi zawn ah a hmuhmi hi zeidah si Jesuh chungah ummi biatak a hmuh Jesuh chungmi a biatak a hmuh pakhatnak Jesuh Khrih hi pumpak bakin hodah a si ti kha a hngalh Bawipa Pathian zungzal nunnak bia ngeitu cu Jesuh nangmah lawng pei na si cu. Cu zungzal nunnak biakengtu nangmah cu zei bantuk harnak hmanh hi um ko seh kan kaltak ti lai lo ti khi si. Thluachuah ka hmuh lo zongah pei lo. Thluachuah ruah ruah Bawipa kan dawi lo cu ta. Zungzal nunnak bia ngeitu pei Pathian taktak pei na si i kan zulh cu ka kal ti lai lo ti khi si. Kal ti lai lo. Phundang kan chim si ahcun zumhnak kan timi hi hrilhfiah ṭha ṭha phungchim ṭha ṭha va ngeih i lungfian khi si lo. Zumhnak kan timi hi Jesuh Khrih hi zungzal nunnak bia ngeitu a si ti hngalh i amah bochan bak khi rak si. Zumh hi. Cawnpiaknak ngaih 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 ei lungfian khi lungfian si cu. Lungfian hi zumh si lo. Cucaah cun Mirang Khrihfa zong hi caan saupi Khrihfa si hna kaw chanthar ah hin biatak tein an purh ṭhanmi cu Khrihfa hi a fian in kan rak fian ti kha an fian ṭhanmi si ve. Kanmah Laimi zong hi Khrihfa hi a fian bak in kan fian. Farrawn ṭheo hi capo thiam hna kaw Thantlang farrawn pawl nih an tin timi cu ziah hme arhli hi a khuan tik han a mit ai chinh an ti pakhat pa nih ai bai hat tuk hme cu tin ziah arhlapi hi a khuan tik ah mit aa chinh hnga an ti zoh lo in pe a zah tuk cu Kan Khrihfa sinak ah hin a zah bakin kan zahmi, a fian bakin kan fian i kanmah zong nih kan chim chin khawh ve mi a tam tuk i Jesuh Khrih hi za ah za bochannak nun ah hin zeidah kan lawh kha kan rak i check ti tawn lo. Zumh kan timi cu fian si loin Khrih hi zungzal nunnak bia ngeitu a si ti hngalh i zeihmanh chuak ai kon Bawipa nangmah cu kaan kaltak ti lai lo ti khi zumh cu rak si cu. Mah lo cu thluachuah na hmuh ti lo tikah na kaltak lai. Kan bu zong he lungtho tung nan, nan kan chimh tawn mi cu. Kei cu Malaysia ka um lio ah thla ka cam i Bawipa US na ka lanhter cu na rian bak ka ṭuan lai tiah bia ka kam i pei sia thong ka rat cu nan kan ti cu. Cucu in ratter hlah sehlaw naa let lai maw? Acun nan mah US phak duh luklak i Pathian sing kho hoi ti phun cu anih khi chuak tuk lai. Ka pa a sualnak zei ka tuah ti hngal lo a sualnak ngaithiam ko te thla an cam piak hna lai cu. Nangmah le keimah hi Pathian hi va sing kho ding zong si lo tawinak in cun maw. Kan nih rian cu zei si zungzal nunnak ngei bia ngeitu pa hi Jesuh a si i cu Jesuh cu kan hngalh cang ca Bawipa zei thil hmanh cang ai kon kan kaltak ti lai lo timi biachah khi si ko. Mah tikah Baibal chungah zoh u law Job Job cu a ngeihmi vialte a dih cikcek a fale vialte an thi dih i a ngandamnak bak rawk cu tuk tu dam lo he har taktak mi si dam lio Pathian thangṭhat cu fawi ko nain dam lo bu Pathian thangṭhat cu fawi lo fanu fapa ṭha ṭha van ngeih bu i Pathian thangṭhat cu fawi ko nain fale nih van thih tak dih i Pathian thangṭhat cu fawi lo. Rum cuahmah lio Pathian thangṭhat cu a fawi ko nain rumnak vialte van sungh dih cikcek bu Pathian thangṭhat cu fawi lo. Job hi cu thil vialte cu a sungh cikcek. Cu tikah Job nih timi cu zei si? Pathian nih hin zeizong vialte hi a ka chuh dih ti kha hngalh ko. Sihmanhsehlaw zeiti? I will trust him. Pathian hi cu hi vawlei i thluachuah a ka ruahmi thil vialte a ka chuh ruangah hin Pa Pathian hi cu ka kaltak bal lai lo ti kha anih i a dirhmun si. Pathian hi ka biak ṭhiamṭhiam ko lai. Zecaah taklawng te cun pei vawlei ah cun ka chuah i taklawng te cun ka kir ṭhan ko lai cu. Cucaah vawlei ka duhmi a va tlin le tlin lo ruangah hin Pathian ka biaknak hi aa thleng kho lo ti kha daw Job zumhnak cu si cu. Thluachuah hmuh duh a zul sehlaw tu mah tan ah hin zeitin aa let tuk lai ning mak. An nu nih i let cang ko a va timi kha a mawh lo cu. I let cang he Job he Pathian na, na Pathian he an tuah to dan fak tuk hi i let. Ca cun nutung pawl i ralring u nan pa le an zumhnak ṭhawng tuk ko mi nan sungh zatlak lio ah maw kan pa i let ko ti phun in ti ve lai u ci. Job cu a ngeihmi vialte sung ding nan zeitin taklawng ka rak chuak ko ee. Hi vawlei i nunnak ka petu zong hi amah si, amah lo cun vawlei chuak dingmi zong ka si lo caah taklawng pi hmanh ka chia ko rih sehlaw Pathian cu thangṭhat le biak awk tlak ṭhiamṭhiam ko. Kan thluachuah ruang hin ka bia lai lo. A ka sertu, a ka ngeitu, a ka khamhtu si caah ka biak ko lai ti kha dawkaw a zumhnak si cu. A fek bak. Mah tikah zeitin dah si hi zawn ah hin Job cu a nunnak ah hin zeidah a cang ti a hngalh lo tiang lio caan zongah khan Bawipa kha a zumh aa bochan ko. Hi ti a ti zong hi laklawh an um lo hrimhrim kha kha zumhnak taktak cu rak si. Zia zultu 12 nih an hngalh an kaltak lo. Ziah midang nih a har tuk an ti lio ah ziah zultu 12 nih cun kan nin kaltak lai lo an ti. Pakhatnak Jesuh Khrih hodah a si ti kha mipi aw aan sawhsawh an si loin anmah pumpak bang nan fiang. Biakhiahnak an tuah. Pahnihnak zei ruang ah dah an kaltak lo? Jesuh Khrih lawnglawng hi van lam a si ti kha an fiang tuk. Cucaah cun Peter nih zeiti aho sinah Bawipa Jesuh nangmah dah lo hin aho sin cun dah kan va kal ti kun hnga? Nangmah lawng ah pei nunnak biatak cu um cu. Jesuh lawnglawng hi lam a si ti kha a fiang. Khoika dah kan va kal ti kun hnga? To whom shall we go? Ho sin ah dah kan kal hnga? Where shall we go? Khoika khin dah kan va kal hnga? To whom? Ho sin ah khin dah kan va kal hnga? Zeicah salvation is not a system an ti cu. Khamhnak kan timi hi Bethel Khrihfabu cu tin kan i pum tawn, tin kan voh tawn, kan kal tawn i chun ah hin i pumh kan thok tawn ti han khamhnak um lo cu. Khamhnak cu Jesuh lawnglawng si cu. Cu can kalnak dang um lo. Cuahcun salvation as a person an ti cu. Khamhnak kan timi cu Jesuh sin lawng a ummi si. Hi kan i pumh ning le kan biakinn million 12 man hi si lo cu. Khamhnak cu zei lawng dah si? Jesuh lawng si. Phundang kan chim si ahcun biakinn i rat peng i Jesuh sin kal lo nak nakin cun Jesuh sin i kal i biakinn rat lo hmanh hi ṭha deuh ding si cu. Cucaah kan khamhnak hi Baptist system zong hi si lo. Jesuh lawng lawng si. Salvation as a person si. Cu tikah Noah, Noah hi ruat duh law Noah chan lio kha vawlei mi vialte nih Pathian kha an cohlang lo an ralchanh lio caan a si nain Noah cu zumhtlak tein a um peng ko. Pathian nih zei tuah lai tuah lai lo zong kha za ah za fiang lei maw? Fiang hlei lo. Vawlei mi vialte nih khan nehsawh. Vawlei mi vialte nih Pathian ralrin peknak an duh lo. Noah hi zapi aw an ngai ve seh law aa pum ti lai lo. Lawng zong ser lai lo. Sihmanhsehlaw Noah cu zumhtlak tein um ko. Cu tikah biaceihnak a hung phak tikah zei si? Anmah innchungkhar lawnglawng, lawng chung i ummi lawnglawng kha khamh an si. Cu ve bantukin cun Jesuh Khrih chung lawng i a ummi lawnglawng hi khamh kan si lai. Biakinn chung i ummi paoh khamh kan si lai lo. Jesuh chung pumpak bak i mi mit au hoih zong si lo i pumpak bak i nangmah lawnglawng hi zungzal nunnak bia na ngeitu ngeitu Bawipa na si. Bawipa, zeihmanh nih zeihmanh nih nangmah ca kan ṭhen kho ti lai lo tiah biakhiak ngam in a zumtu lawnglawng hi Jesuh sinah Jesuh lawng chung a ummi nan si cu. Cu hna lawnglawng cu khamh nan si lai. Sau lai caah pahnihnak i Jesuh mi tampi nih an kaltak lio ah 12 nih an kaltak lonak a ruang cu ruangah Jesuh lawnglawng hi khamhnak lam a si ti kha an fiang. Pathumnak ah zultu 12 nih an kal lonak an kaltak lonak cu vawlei chikhat seremnak nakin zungzal nunnak kha biapi deuh ah an chiah caah a si. Ka nolh lai. Vawlei chikkhat te kum 60 chung sarem te va umnak nakin khan zungzal in zungzal tiang Pa Pathian hmai i amah Pathian thangṭhatnak hla sak ve kha biapi deuh an chiah caah a si. Peter nih a fianmi cu Jesuh Khrih zulh hi aw kan nunnak pei sungh hauh ko lai hi ti a fiang tuk. Sihmanhsehlaw cu nak a van fian chihmi a fak deuhmi cu Jesuh zulh lo ah hin cun zungzal in zungzal pei zeizong te kan sung lai hi ti a fian chih. Jesuh caah kan nun ahcun vawlei ah hin thil zeimawzat cu kan sung kho ko ti Peter nih a fian bu ah zeidah fian chih? Zulh lo zongah hi nak ngan deuh pei kan sung lai hi ti kha fiang cu. Fiang fianmi pahnih um cu. Jesuh kan zulh si ahcun vawlei thil kan sung lai. Kan zulh lo si cu zungzal kan sung lai. Zeidang ngan deuh? Zungzal ngan deuh cu. Zulh lo ruang an sung dingmi kha tam deuh. Zulh lo ruang an pek dingmi fahnak kha a ngan deuh. Hi vawlei chikkhat Jesuh an hei zulh ruang i an sung dingmi fahnak nakin an temtuar dingmi nakin Jesuh zulh lo ruang i zungzal in zungzal an temtuar dingmi harnak hi a fak deuh ti kha Peter hi a lungfiang tuk u le nau hna. Mah tikah life application minung tampi nih Jesuh Khrih an kal tawnnak cu an kaltak tawnnak cu an rian hna nih hna hnawh hna. Career pressure an ti. Pum thiam lo tuah hna. Thlacam thiam lo tuah hna. Family pressure. Chungkhar thilri thi fawi te lo. Cheukhat cu chungkhar zong hi nan i nuam kan i nuam dih lo. Hawi chungkhar nuam suai an i pumh lio ah lungrawk taktak ke motor han i mongh cuahmah mi kan tam tuk. Pathian kaltak hi fawi tuk. Financial pressure an ti, suingun chawva kan har, thehthuh that lo te US cu kan har ko. Zeitin na khua kan sak lai, kan fa le zeitin nan si lai. Cultural pressure an ti, American te hna cu culture hi a rit tuk hei tuak ko. Kan fale nanmah hna an thilrit deuh cu. An sianginn kainak hin nu le pa aa laklawhmi te hna an tampi cu mu. Mah hna va komh lo zong thongthlak khawh si. A ṭha lo te va chim sual zong thongtlak si America. Cu tik nan fale kan fale pawl hi zum lo tu lakpi an um tikah hin zumtu ka si ti felfai te va umter hi an ca hin thilrit taktak si cu. A fawi lo. Nan um bal ve lo si. Keimah hmanh he ka zoh ka zoh hna ai American um ning um lo lo ko ti thlah ka duh hna an caan he tam tuk. Zaangfak an si cu. Sihmanhsehlaw Thin khuaruah hau. Khoika hmun ah dah Jesuh loin khoika hmun ah dah sual ngaihthiamnak kan hmuh lai? Jesuh dah lo ah khoika hmun ah dah khamhnak kan hmuh lai? Jesuh dah lo ah khoika hmun ah dah zungzal nunnak kan hmuh lai? Jesuh Khrih lawnglawng hi zungzal nunnak bia a si. Cucu zultu hna nih an fian tuk caah khan mi tampi nih Jesuh cawnpiaknak har tuk hohmanh an tuah kho lai lo an ti lio ah khan zei khum si ai kon nunnak biatak cu amah hin pei um cu vawlei han tem ko hmanh usih amah tu hi kan i tlaih cang ko lai ti an fian caah khan mi vialte nih an kaltak lio ah thluachuah hmuh duh ruang ah a zul mi vialte nih an kaltak lio ah khan zei kong zei kong hmanh ruat lo Jesuh ah khan fek tein an dir. Pathumnak ah dot thumnak ah Jesuh Khrih caah zumhtlak tein an um tikah zeidah a cang? Bible chungah hin le minung tampi nih an zamtak ṭung. A zam lomi 12 te lawng an si ṭung. Cu zumhtlak a simi minung 12 in cun Pathian nih hin rian a ṭuan. Cucaah cun Pathian hi aa bochan taktakmi zumhtlak salṭha hna hmang khin Bawipa nih hin a pennak rian a ṭuan lengmang ko. Kha bantuk zumhtlak zumtu zumhtlak chungkhar zumhtlak Khrihfabu zumhtlak miphun kan si dingmi tu hi rak biapi mi rak si cu. Example number one zoh Noah vawlei nih Pathian an hlawt Noah te chungkhar cu zumhtlak tein Pathian an bochan ko. Cu tikah kha Noah te zumhtlak a simi Noah te chungkhar hmangin Pathian nih humanity timi minung pi kha minung tuanbia pi kha peh ṭhan ko. Pahnihnak, Joshua le Kaleb zoh hmanh u. Joshua le Kaleb cu Kanaan zoh ah an thlahmi hna minung 12 lakah minung pahnih an si. Minung pahra nih cun si kho bak lai lo ti an lunghring. Sihmanhsehlaw minung pahnih cun si kho ko lai ti an zumh. Cu an zumh zong cu lai zumh in an zum lo zeitin ti Pathian nih a kan pekmi ram a si caah Pathian nih kal lu kan timi si caah kanmah lei ah Bawipa he a ṭang lai i amah ti ning tein kan phan ko lai dakaw ti zumh te khi si ko. Hati bak khan kan kal lai an ra lai kan ṭhuat hna lai ka chuih hna lai kan lut kho ko lai dakaw ti khi si lo. An i bochan mi Bawipa si anmah ṭhawnnak si lo. Bawipa thawngin kan lut kho ko lai dakaw an ti. Mah tikah minung pahra tu cu an palh i zumhtlak tein Pathian hmai zumhtlak simi minung pahnih tu cu zeitin an hmaan. Cawnpiaknak zong ka chim zawn cu Kanaan ram luh lai hi ah hin Kanaan ram an luh lai hin kan lut lai lo maw lut lai lo tiah voh thla hna seh law zeitindah tei hnga ka ti tawn cu. Zeitindah tei hnga? Luh lo nih tei tuk lai. Cucaah hruaitu Khrihfa upa thimmi 12 hrim ah pahra nih an duh lo. Ka ruahnak ah chat chairman zong tel dawh su hi chin chin pa zong he tel dawh si. Pahra nih an duh lo. Ma cu hna nih cun zeidah an chim chap? A si kho bal lai lo kan lut kho bal lai lo te thawng an thanh ciammam e. A si kho ko lai timi tu kha mihrut an lo lung in an va cheh ning hna cu. Mah lio hi general meeting au hna seh law Kharan ram ah kan lut lai ma lut lo te vote thla hna seh Egypt ram ah kan kir lai te an chah hrim. Cu tikah Bawipa nih a kan kalpinak plan hi vote in si loin zei nih dah lam a tluanh tawn a bia ah zumhtlak sinak tu nih a kan phakter tawn cu. Minung pahra cu an palh ko i a bia a dirmi pahnih tu kha an hmaan ko. Pathumnak ah zoh law Elijah zong hi zoh law Israel pawl nih khan Baal an biak lio ah khan Elijah lawnglawng kha an Pathian fek tein a bia. Cu zumhtlak a simi zumhtlak salpa cu Bawipa nih a hman i Israel miphun vialte kha Pathian sin a kirpi ṭhan hna. Kan miphun vialte nih hin Baal an biak zongah nang cu zumhtlak tein um ko. Kan bu member zariat nih hin biakinn an panh ti lo zongah nangmah pi lawng zong biakinn hi hong panh lo Pathian biak ko. Kan bu vialte nih rumnak an fuh dih i Bawipa an kaltak dih zongah an rum dih zongah nang cu Pathian biakinn hong law Pathian hi bia ko. Minung mithmuh ah palhmi lo hmanh sehlaw Pathian mithmuh ah a hmaanmi a si. Palinak ah Daniel. Daniel zoh u law Babylon rampi nih khan Pathian an kaltak ko cu. Cu lio ah Babylon rampi nih Pathian an kaltak lio ah Daniel cu zumhtlak tein a um i Pathian lila nih cu Daniel cu zapi hmai ah upatnak pek ṭhan ko. Cucaah cun mi vialte nih Pathian he an kaltak zongah zumhtlakmi pa te kha mipi hmai ah cawisanmi upatmi dirhmun ah a phan ṭhan ko. Panganak Paul zoh hmanh u. Paul cu an tuk, an velh, an hlonh, thong an thlak, an cohlang lo. Hei tuak lo mi fanau a piang thar ciammam mi Khrihfa sin hong hong i pum ve. Khrihfa nih an rak rem lo cu. Zaangfah kan ai har lai ning ka ti. Ziama mi papi kha ṭhohhlan zira si ko lai kha a si tak hnga maw? Velh an tim cu. Ka dual hna ka zum ko ka piang thar cang te hong nawl hna cu an rem lo. Au man nan rem lo. Judah miphun si Judah miphun nan rem lo. Paul si har taktak ding mi si. Khrihfa si ciammam i Khrihfa lila zong nan zum lo an rem lo. Paul hi Khrihfabu pakhat ah hin kum thum chung pastor ṭuan kho lo an ti cu. Mah cu pastor kawl ah hin Paul zia hin ṭial i Jesuh zia hin ṭial i chanthar Khrihfabu in pastor sok hna cun ngah hnga maw an ti. Ngah lai lo an ti. Ziah mi duh ning in rian an ṭuan lo an ti cu. Paul hi thong an thlak, an cohlang lo. Sihmanhsehlaw zei si amah nih zeiti zumhtlak tein thih tiang te kha finish the race. Tlik zuamnak anih cu teima tein tli dongh tiang te tlimi si. Life application. Kan nunnak lamthluan ah hin u le nau hna, hlawhtlinnak kan timi hi minung zeizat dah kan si, mipi zeizat nih dah Pathian kan fuh ti khi rak si loin zumhtlak sinak tu hi rak si. Pathian nih hin minung zeizat nih dah na Facebook ah follow an in tuah i minung zeizat nih dah nan bu chungah an in uar i minung zeizat nih dah Lai miphun lakah an in uar i va zeitluk in na vawlei hin na min na than i fan te hna priktat te hna pa zeizat dah na ngeih ti hi Pathian nih a kan halmi si loin nanmah le kanmah dirhmun cio te hin zumhtlak na si maw ti tu kha kan halmi khi si ko. Jesuh Khrih hi zungzal nunnak bia ngeitu pa na si. Kan kaltak ti lai lo Bawipa tiah zumhtlak tein na dir maw ti khi si ko. Palinak ah zeitindah midang nih Jesuh an zamtak cuahmah lio ah hin kannih fek tein kan dir khawh lai. Fawi ṭung lo. Dir khawhnak lam ka van in chimh hna lai. Pakhatnak, na mit hi na pawngkam ah cangmi le na minung hawi hna cungah na khuazoh hi chia loin Jesuh sinah chia ko. Jesuh bak kha zoh. Cu dingah mi, mi, mipi nih cun an in deuh lai. Mipi cu ceih hlah, na chuahpi na unau hmanh nih hin an in deuh ko lai. Na chungkhar zong nih, na khuami zong nih, kan Khrihfabu lila hmanh nih kan in deuh ko lai cu. Sihmanhsehlaw an deuh bal lai lo tu cu dah si? Jesuh Khrih lawnglawng si. Cucaah cun Khrihfa pumpak na nunnak lamthluan ah hin mipi hrimhrim hi zoh hlah. Mipi zoh loin Jesuh Khrih hodah si timi tu na mit au chia ko. Hebru a ngan 12 pahnih Jesuh tu hi zoh ko u. Pahnihnak, na zumhnak hram hi Bible cung bak ah thlah. Bible cungah thlah. Zumhnak hram Bible a thla lomi zumhnak cu thlichia a hong hran tikah khin an vaivuan tawn. Thlichia hran hlan te cu fek ve ko nain thlichia hran tak tikah khan a dir kho taktak ti lo. Thlichia nih choih. Thlithur lakah a dir kho taktakmi cu a thukmi zumhnak lawnglawng a si. Dongh tiang te a fek laimi cu a thuk ah hram a thlami zumhnak lawnglawng a si. Salm pakhat kha va rel te law nan ṭin in chim caan ka nei ti lai lo. Salm pakhat nih tahchunmi cu tiva kammi a kheumi thingkung le zumtu nun kha tahchunmi si. Tiva kam ah kheumi thingkung cu hri ṭha, thukpi a hri thla, kung hning no fek i zei thlichia hmanh nih chei lo. Zumtu zong hi Bible biatak ah fek tein a dirmi hna cu an thluak in si dawh si ti lo zongah Bible nih hi pin lei thuk deuh hngalh ko ti kha an hngalh tikah hin teitu an si lengmang. Cucaah cun Khrih zultu ṭha faithful zumhtlak sal na si khawh nakhnga ding ca pakhatnak Jesuh lawng zoh ko, pahnihnak Bible na hram thla, pathumnak live for eternity zungzal nunnak caah nung. Zeicah vawlei mi vialte hi nihin za an nung. Vawlei mi vialte hi nihin ca kan nung. Sihmanhsehlaw Khrihfa cu zungzal ca kan nung. Kan i dang. Vawlei mi vialte cu nihin ca an nung ka bia ka nolh lai. Vawlei mi vialte Jesuh Khrih a zum lomi vialte cu nihin ca an nung i kannih Khrihfa cu zungzal ca kan nung. Cucaah cun Moses nih cun Egypt ram i zum lotu hna sinin nuam taktak chikkhat va umnak nakin zungzal ca i Pathian nih a thimmi hna a miphun hawi hna ca i harnak tuar kha aa thim deuh. Cucaah chikkhat lawmhnak hi a dong ṭhan te lai i zungzal tu hi zungzal a hmun lai ti kha a fian tikah khan chikkhat bawi sinak, chikkhat rumnak, chikkhat pumsunomh khawhnak vialte kha kaltak i zungzal ca in thimmi Israel hna phun sin i harnak tuartu kha aa thim. Zungzal ca in khua na ruah si ahcun Jesuh Khrih han zumhtlak na si deuh lai. Palinak ah stay connected to God people an ti. A fekmi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah a rak biapi bikmi cu Khrihfa hawi he a fekmi pehtlaihnak rak ngeih si. Zumtu hna, nangmah pi lawng inn ah to ko in zeitik hmanh an zumhnak ṭhawng kho lai lo kha kha philh hlah. Zumtu cu pakhat le pakhat aa pehtlai a fekmi kan rak si cu. An chim tawn bang khi mifim nih an tahchunh tawn. Meiṭil khi pakhat lawng nan chiah cun thi cu. Meiṭil khi nan van pan nan van pan nan van pan si si ahcun meiṭil tlang tete kan hong i but tikah cun kan hmai sen i barbecue hna kan khiu khawh cu. Meiṭil pakhat lawng kan chiah cun thi. Thlarau pakhat lawng zong he zeitluk na pianthar lawng nangmah pi lawng na um zong na to zungzal si ahcun kum nga cun lungfim ti lai lo. Na ṭhawng kho lai lo. Cucaah stay connected to God people an ti. Pathian minung hna hin pehtlaihnak ngei zungzal ko. Zeitik ah dah mipi nih hin Jesuh Khrih an zamtak? Pathian tak in an hngalh lo tikah, zungzal nunnak kong an ruah lo tikah, zultu 12 bantuk a fekmi hna hawi he pehtlaihnak an ngeih lo tikah mi mit au an nau an zam sawsawh ve. Mipi nih hin Jesuh Khrih an zamtak lio caan he zeidah cang? Khrihfabu hi a biapimi si. Cu tikah Khrihfabu hi zei ruangah dah biapit kan ti si ahcun pakhat le pakhat kan hong i tong i zumhnak kong kan i ceih i zumhnak lei kan ṭhatnak hmun si. Hmunkhat ah thla kan camṭi, hmunkhat ah Pathian rian kan ṭuanṭi cu. Hei cawk lo bu dang ka kal zong in ka chim ṭheumi cu online zong nan ngaih pah ko lai. Kan bu hi vawlei cung lai chaz ah hin sipuayi tama tlawm bik kan umnak bu si cu. Warehouse tam bik nak bu bak si kan bu hi. Warehouse in theih ko cu pengpeng bantuk manager dengmang hmanh hi tingkhat an hmu lo cu. Joanna te hna bantuk nu le pawl nurse pawl hmanh hi tingkhat an hmu lo. Hei tu ko lo warehouse a ṭuanmi tete nih khan zumhtlak tein kan hong i pumhṭi Bethel Baptist Church ah zumhtlak tein thawhlawm nan thawh daw mission hna kan ṭuan biakinn million 12 man hna kan sak cu. Nan zapi te khin nan inn na to cio lo hi biakinn pi zei ti hna sak ruang ha sak lo maw? Nan ngeihchun te zumhtlak nan sinak nih biakinn ṭhapi Khrihfabu ṭhapi chuahter i midang nih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding ca i rian a ṭuan khomi bu ah chuah cu. Ah, kanmah lawng kan sinpi cio ko cu ta tiah kanmah chung zong hi Denver hna Colorado hna um huar u sih law sia thawng na dam tawn maw te ka ṭhek tawn law kan dam ko e in ti hna ning law te cun vak cio u law ho cu dah sunparnak rian cu ṭuan ruangah. Cucaah cun serve together Khrihfabu a biapit tuknak cu na ca ka ca biapit tuknak cu hmunkhat ah thazaang kan i pe, thla kan camṭi, Pathian kan rianhṭi kho. Nanmah chung lawng kanmah chung lawng thawhlawm in hin cun a ticket hmanh hi mission kalnak a ticket hmanh hi a caw kho ding si lo, va kal cu chim loin. Lo maw? Kan von fonh tikah mission hna ṭuan kho cu. Palinak ah remember the reward an ti. Khrih hi naa thim khawhnak hnga ding caah hin vawlei nih ah hin har ko hmanh sehlaw zeidah na lungthawhtertu a ṭha? Bible nih a kan promise, a kan kamh, laksawng pek nan si lai ti. Biathlam a ngan pahnih pakul ah thih tiang zumhtlak tein um ko u, zungzal nunnak sui le chin kan pek hna lai. Lamkaltu pawl nan rak fian tukmi Jesuh Khrih cawnpiaknak si cu. Jesuh nih zeiti vawlei hi amah nunnak kong lawng te ruatmi cu zungzal nunnak a sung lai i vawlei i ka caah nunnak sungmi cu zungzal a nung lai ti. An fiang tuk. Cuacun u le nau hna, nihin i Jesuh Khrih i thim hi, Jesuh Khrih zulh kan timi hi kan pekchanhmi kan har rua tiah kan ruahmi nak nakin khin zungzal caah kan hlawk deuh tuk, phu deuh tuk. Nihin ah a ṭha deuh rua tiah kan ruahmi vawlei thil kawl hi ai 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 biaknak lei ah biaknak lei kan kal, Jesuh kan zulh cu hi vialte kan sung hi nan timi hi zungzal caan kan ruah a si ahcun a rak sung deuh tuk. Cucu nihin ah vong fiang cio selaw ti hi tharchuah ṭhan kan duh hna. A donghnak ah bia van fun ning law Johan paruk ah mipi tampi nih an zamtak, sihmanhsehlaw Khrih zultu taktak hna cu an tang. Cu tikah Jesuh Khrih zong a tang ve. Jesuh Khrih hi vawlei nih hin nihin zong ah kaltak peng ko. Hlei tein US hi Jesuh an kaltak taktak tu he zakhat ah minung 40 nih Jesuh an kaltak cang. Minung 40 cu hei tuak law million 300 kan si. Minung 40 in kan tuak cu million 120 zum lo tu an um US ah hin. Kawlram khi million 50 lawng kan si. Kawlram let hnih leng nih Jesuh an zum ti lo US ah. Nanmah le kanmah zong hi kaltak khawh si ve ko. US ram ah kan um cang. Mah tikah minung tampi nih nihin ah Bible biatak an kaltak cang. Sihmanhsehlaw minung tampi nih Pathian ca ka nung ko lai tiah an i thim. Minung tampi nih Jesuh Khrih nak he a thluachuah an dawt deuh lio ah hin zultu taktak hna nih cun a thluachuahnak nakin a Jesuh tu kha an dawt deuh. A thluachuah an zum lo, amah Jesuh tu an zumh. Cucaah cun nihin ni zong ah hin zumtu taktak hna nih cun Peter nih a rak Jesuh a rak lehmi biate kha nihin zong han leh ko rih. Cucu zeidah si? Bawipa, nangmah hi kaltak riangmang in khin ho khi dah kan va fuh ruang hnga? Nangmah lawnglawng hi pei zungzal nunnak bia ngeimi na si cu. Hi bia cu kan chuahtak ti lai lo. U le nau hna, Johan paruk chungah minung phu hnih an um. Pakhatnak cu Jesuh sinin a benefit a duhmi phu, Jesuh kaltak mi phu an si. Pahnihnak cu Jesuh bak kha an dawt ruangah Jesuh a zul i Jesuh sin a tangmi phu an si. Vawlei nih hin Bawi Jesuh a kaltak lioah nan hawile nih Jesuh an kaltak lioah nan Khrihfabu nih Khrihfabu tampi nih vawlei nun an cawn lioah Jesuh Khrih zulh hi man tam tuk pek a hauh lioah hin Bawi Jesuh Khrih hi nan zamtak lai maw? Si lo le Peter bang dah Bawipa kan zulh ko lai. Vawlei nih hin zei bantuk man in hmu seh. Vawlei nih zei bantuk man in in zamtak seh law Bawipa kan nih kei cu kan zulh ko lai. Kan nih chung cu kan in zulh ko lai. Kan nih Khrihfabu cu kan in zulh ko lai. Kan nih miphun cu kan in zulh ko lai. Zeicaah nangmah lawnglawng hi pei zungzal nunnak biatak na si cu. Tahchun u le nau hna tuchun ah sawm kan duhmi hna cu zultu taktak Khrih a hngal taktakmi hna nih cun Jesuh hi an rak zulh. Cucu Khrih zulh lam hi a fawi caah rak si loin Jesuh Khrih hi zulh a phu ko, a phut ca tu an rak zulh tawn. Vawlei nih hin Jesuh hi kaltak dih hmanh sehlaw Jesuh zulh i amah chung i um hi a phu ko ti an fian tuk ruang khan rak zulh tawn. Cucaah cun nangmah zong nihin ah hin Khrihfa si a popular ruangah Laimi cu Khrihfa kan si tawn ruangah cucun si BBC kan si ruangah system ruangah hin Khrihfa si loin nangmah pumpak tein Jesuh hi dah si zungzal nunnak bia hi Jesuh chung lawng ah pei a um cu ti ruat buin Khrihfa zumtu na si ding kha Johan paruk nih a kan duhpiakmi si tiah ka bia ka tonghter lai. Pa Pathian nih a ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh.